Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран час-час пулӑшу каять. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатӗҫ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн тӗлне нумай ачаллӑ 9678 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. 465 ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Хушма хуҫалӑх тытса пырса хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшать. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене ҫурт ҫӗклеме куҫараҫҫӗ, анчах пӳрчӗ те, ҫӗрӗ те ҫук. Сӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтересси пирки пырать. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн тӗлне нумай ачаллӑ 9678 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен ултӑ пинӗшӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ, 3400-ӗ хушма хуҫалӑх ертсе пыма тӗллевлеҫҫӗ, ыттисем пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла туса илесшӗн. Улатӑр, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав районӗсенче шута илнӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫапах та ку ыйту тӑтӑшах ҫӗкленет. Ҫӗр лаптӑкӗсем аякра, инфратытӑм ҫук тесе ҫӑхавлаҫҫӗ ҫынсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫемьесене тӗрлӗ тӗревпе тивӗҫтермеллине палӑртать. Ку ыйтупа ҫитес ҫулта тӗплӗнрех ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. 2023-мӗш ҫултанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене тӳлекен ҫӗнӗ йышши пӗрлӗхлӗ тӗрев вӑя кӗрӗ. Асӑннӑ пособи паянхи кун тӳлекен хӑш-пӗр пособисен вырӑнне пулӗ. Тӗслӗхрен, хӗрарӑм ача кӗтме пуҫланӑ тапхӑрта иртерех больницӑна учета тӑнӑшӑн пособи тата ытти те. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра муниципаллӑ округсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелеме ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курмалла. Пурнӑҫ шайне ӳстересси тӗп вырӑнта пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем те тимлӗхре. Малашне кил-ҫурт таран ҫут ҫанталӑк газне илсе ҫитернӗшӗн е газ кӗртме кирлӗ хатӗрсем туяннӑ тӑкаксене саплаштаракан компенсацие илекен граждансен йышӗ ӳсмелле. Вӑл шутра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса паттӑрла пуҫ хунӑ салтаксен ҫемйисем, ҫар операци хыҫҫӑн ветеран ятне тивӗҫнӗ ҫынсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем кӗреҫҫӗ. Пулӑшу калӑпӑшӗ саккунпа килӗшӳллӗн 100 пинтен ытларах пулмӗ. Чӑваш Енре ялсене электроэнергипе тивӗҫтерес ӗҫ туллин пырать. Ҫутӑ пралуксем патне ҫитме ансат марри ҫакна вӑраха ячӗ. Вӑрнар районӗнчи насус станцине электричество вӑрман урлӑ пырать. Йывӑҫсем асар-писер ӳксе пӗтнипе татӑлнӑ вырӑна ҫитме те май ҫук. Чӑваш Республикинче Вӑрнарский районта кӗтмен инкек сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та эпир кунта МЧС ушкӑнӗпе пулӑшма килтӗмӗр. Кунта пире электриксем пулӑшаҫҫӗ. Кунта пирӗн ӗҫсем нумай и ӗҫсем еще малалла пыраҫҫӗ. Ҫутӑ пралуксене сыпӑнтарма ҫитме йывӑҫсем касма тӳр килет. Урӑхла май та ҫук. Юр тата пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе йывӑҫсен турачӗсем самай йывӑрланнӑ. Чӑтайманнипе вӗсем ҫул тата ҫутӑ пралуксем ҫине ӳкеҫҫӗ. Ку питӗ йывӑр лаптӑк. Кунта халь те электричество пралукӗсем татӑлаҫҫӗ, ҫутӑ юписем хуҫӑлаҫҫӗ. Паян ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансем ҫутӑ ҫуккине халь аса илеҫҫӗ ҫеҫ. Пирӗнтен ыйтмасть ҫанталӑк. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек пулнӑ. Ӗҫлекенсем пурте ӗҫленӗ. Ҫур вот вырсарни кун каҫхине отоплени пачӗҫ 11 сехетре. 11 сехетре. Вӑл вӗт-ха все-таки ҫумта ӗҫленӗ вӗт-ха ҫынсем. А эпир пире килте хутладнӑ-ха. Ӑшӑнкаласа ларатпӑр мӗнле те пулсассӑн. Ну вот. Ну, халь питӗ лайӑх. Халь веҫех йӗркеллӗ. Никам та шӑнса вилмен. Килте ларнӑ, урамра янккаса ҫӳремен. Веҫех йӗркеллӗ халь. Малалла та лайӑх ӗҫлесе пыччӑр. Кун пекки ан пултӑр. Кивӗ Шуртан ялӗнче пурӑнакансем те тӑватӑ кун ҫутӑсӑр ларнине пӗлтереҫҫӗ. Шӑматкун тӑххӑрта, вӑтӑрта, вӑтӑр минутра отключить турӗҫ ҫав авари пирки. По всему, ну, это, пӗтӗм это район, районта авари пулнӑ. И это ӗнер, так, вторник, это ытларикун, пӗрре ҫурта тин пачӗҫ свет. Халӗ то холодильниксем веҫех ӗҫлеҫҫӗ, ӑшӑ. Вот. Ман это тепле иккӗ, иккӗ те ҫавсене ҫавсемпе пурӑнап, и кӑмака хутӑп. Мана питӗ лайӑх халь. Вот. А так сивӗ, сивӗрех чӑпӑртак. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Район администрацийӗ ыйтӑва тимлӗхре тытать. Хушма хуҫалӑх тытса пырса хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшать. Чӑваш Енре вӗсене кӑҫал 33 миллион ытла тенкӗлӗх тӗрев панӑ. 465 ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Ӗне туяннӑшӑн 70 пин тенкӗ, качака сутӑн илсен 5 пин тенкӗ таран каялла тавӑрма пулать. Ял хуҫалӑх техникине илсен те, хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли хатӗрсене туянсан та 40 процент чухлӗ ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Хушма хуҫалӑх тытса пырса хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем нумай тӗревпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уйрӑм хуҫалӑх тытса пыракансем ытларах ӗне туянаҫҫӗ. Ку енпе хӑй ҫине ӗҫлекен 220 ҫын усӑ курнӑ. Вӗсене 22 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх техникиллӗ пулас текенсем те йышлӑ. 56 ҫын ҫак ене суйласа илнӗ. Вӗсене 6 миллион ытла тенкӗ куҫарса панӑ. 5 ҫын хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли хатӗрсем туянса тӳреве тивӗҫнӗ. Сурӑх, качака тытнӑшӑн пулӑшу илекен те пулнӑ. Ҫавӑн пекех минераллӑ им-ҫам туянакана та пулӑшу кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран час-час пулӑшу каять. Черетлӗ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑниччен мобилизациленнисене хатӗрлев центрӗсенче вӗрентеҫҫӗ. Ҫапӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе паллашнӑ чухнех салтаксене кирлӗ хатӗрпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Уйӑхне сахалтан та ик хутчен вӗрентӳ центрне пулӑшу илсе килеҫҫӗ. Эпир паян тепӗр пай япаласем, салтаксене кирлӗ япаласем илсе килтӗмӗр паян кунта. Тата тепӗр машина кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех полк руководствипе тӗл пуласшӑн. Малалла ҫыхӑну тытса тӑма палӑртатпӑр. Салтаксене мӗн-мӗн кирлине вӗрентӳ центрӗн ертӳлӗхӗ хатӗрленӗ список тӑрӑх пухаҫҫӗ. Пӗрле фонд урлӑ та хальхинче пулӑшу ҫитрӗ. Квадрокоптер, тепловизор, инҫӗшне кӑтартакан хатӗр, раци тата ытти те ҫапӑҫу хирӗнче кирлӗ япаласем илсе килнӗ. Темиҫе пикап-машина та салтаксене самай пулӑшмалла. Ку юлашки пулӑшу мар. Ҫитес вӑхӑтра мобилизациленнисене хатӗрлекен центра тата та машинӑсем ҫула тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Раҫҫейри Т плюс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер Шупашкарта регионсен хушшинчи пресс-конференци ирттерчӗ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Унта Т плюс пӗрлешӗвӗн Мари Эл тата Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Пресс-конференцире Чӑваш Енри журналистсен те ыйту пама май пулчӗ. Ҫӗршыври экономика йывӑрлӑхне пӑхмасӑр «Т плюс» пӗрлешӳ ҫуллахи кампанин ӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Хӗллехи тапхӑра пӗр йывӑрлӑхсӑр кӗнӗ. Инвестици программисене 40 миллиард тенкӗлӗх упраса хӑварнӑ. 700 ҫухрӑма яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне хума палӑртнӑ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлани ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. «Т плюс» пӗрлешӳ цифра трансформацийӗ программӑна ӑша хывнӑ. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме май парать те. Компани ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 20 ҫулта пур станци те кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку ӗнтӗ сывлӑша вараламасть. 2023 ҫул тӗлне компанире пур оборудование те газ ҫине куҫарма тӗллев лартнӑ. Раҫҫейри Т плюс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер каланӑ тӑрӑх, регионсенчи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫынсем ӑшӑшӑн тата вӗри шывшӑн вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Анчах парӑм ыйтӑвӗ паян та ҫивӗч. Вӑл 53 миллиард тенкӗпе танлашать. Ку укҫа-тенкӗ юсав ӗҫӗсене ирттерме тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштарма кайнӑ пулӗччӗ, палӑртрӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ. Халӗ пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пӗр кӑлтӑксӑр тивӗҫлӗ ирттересси, палӑртрӗ Андрей Александрович. Пресс-конференцие кашни регион ыйту хатӗрленӗ. Чӑваш Енрен Хыпар хаҫат редакторӗ Николай Коновалов «Т плюс» компани кӑҫал социаллӑ ыйтусене пурнӑҫлассипе мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланчӗ. Пӗрлешӳ пулӑшнипе Ҫӗнӗ Шупашкарта ача-пӑча лапамӗсем тунӑ. Атӑл леш енче йывӑҫсем лартса тавралӑха илемлетнӗ. Раҫҫейри «Т плюс» пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер 2022 ҫулта социаллӑ проектсене пурнӑҫлама компани 26 миллион тенкӗ тӑкакланине каларӗ. 2023 ҫулта ку енпе ӗҫсем тата та пурнӑҫланӗҫ. «Грани» хаҫат редакторӗ Андрей Сергеев Ҫӗнӗ Шупашкарта пӑрӑхсене улӑштарассипе ӗҫсем мӗнле шайра пурнӑҫланине ыйтса пӗлчӗ. Иртнӗ ҫул «Т плюс» компанипе Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ концессиллӗ килӗшӳ ҫирӗплетнине каларӗ Андрей Вагнер. Ҫавна май пӑрӑхсене улӑштарасси тивӗҫлӗ пырать. Ку енӗпе палӑртнинчен те ытларах ӗҫлеме тӗллевленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Услам ӗҫне йӗркелесе пыракансен аталанӑвӗнчен пирӗн пурнӑҫ пахалӑхӗпе шайӗ еплерех пуласси те килет. Анчах юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ йывӑрлӑха пула бизнеса ҫирӗп тытса пыма ҫӑмӑлах мар. Предпринимательсене экономикӑри ҫӑмӑллӑхсемпе инвестицисем тупмалли ҫӑлкуҫсемпе паллаштарас тӗллевпе Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ятарлӑ сесси ирттерчӗ. Инвестици сессийӗ тунсӑхлӑ лекци е урок евӗр мар, дискусси формачӗпе иртет. Унта хутшӑнакан кашни ҫынах хӑйӗн ыйтӑвне уҫӑмлатма е услам тытӑмӗнчи йывӑрлӑхӗсемпе ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа пама пултарать. Тӗл пулӑва Перекет банкӗн ӗҫченӗсем йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах вӗсем информаци улшӑнӑвӗсене тишкерсе тӑрса услам ертсе пыракансене хӑйсен ӗҫӗнче ҫӳлелле ҫӗкленме, малалла утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Бизнес аталантарма, тытса пыма, уҫӑ проектсене пурнӑҫлама тата инноваци утӑмсене ӗҫе кӗртсе онлайн-сервис аталантарма Сбер пӗтӗм вӑйне хурать. Вӑл кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу пама пултарать. Паянхи инвестици сессийӗ Ҫӗрпӳ районӗнче предприяти, хуҫалӑхсенче бизнес аталантармашкӑн чи кирлӗ дискусси площадка пулса тӑрӗ. Кӑҫал Перекет банкӗ инновациллӗ меслетсем пуҫарнипе те палӑрнӑ. Вӑл бизнес тытӑмне укҫа-тенкӗ тӗревӗ кӳнипе пӗр танах ӑна ӑнӑҫлӑ тытса пымалли йӗрке гайд та хатӗрленӗ. Ҫак сервис суту-илӳ ӗҫӗ, транспорт, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата ытти тытӑм валли бизнес моделӗсем йӗркелеме пулӑшать. Юлашки икӗ уйӑхра ҫеҫ инновациллӗ меслетсемпе усӑ курма Чӑваш Енри 131 компани ҫыхӑннӑ. Сессире перекет лизингӗ ҫинчен те сӑмах пычӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑх налук тӳлеме те, хаклӑ тавар хатӗр-хӗтӗр туяннӑ чухне те пулӑшнине палӑртаҫҫӗ усламҫӑсем. Ҫакнашкал сессисен усси пысӑк. Вӗсене ҫитес ҫул ытти муниципалитетра та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Малалла Филео ҫӗвӗ фабрикин таварӗпе паллаштарӑпӑр. Фабрика историйӗ 1998 ҫулта Шупашкарта тытӑннӑ. Шӑп та лӑп ун чухне ҫӗвӗ предприятийӗ йӗркеленнӗ. Тӑхӑнмалли тумтир ют ҫӗршывра ҫӗленисенчен пахалӑхӗпе, илемлӗхӗпе чаплӑрах. Ун пеккисем урӑх ниҫта та ҫӗлемеҫҫӗ. Филео марка тумӗпе эпир те паллашрӑмӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чаплӑ кӗпе тӑхӑнма ӗмӗтленет. «Филео» магазин чӑннипех те асамлӑх парнелеме васкать. Юбкӑсем, шӑлаварсем, кӗпесем, костюмсем. Вӗсем хӗрарӑма тата та чипертерех тӑваҫҫӗ. Ку таварсене пурне те Шупашкарти «Филео» ҫӗвӗ фабрикинче ҫӗленӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ тумтире ҫӗршыври ытти регионта та кӑмӑллаҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм хитре те стильлӗ курӑнма, ҫӳреме ӗмӗтленет. Эпир тавар туякансен сӗнӗвӗсене яланах шута илетпӗр. Ассортимента яланах улӑштарсах тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫынсем филе магазинти тавара кӑмӑллаҫҫӗ. Тав уйӑхӗнчен пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пирӗн магазинта кашни тавар ҫине 30% скидка пуҫланать. Пурне те ырӑ сунса кӗтетпӗр. Клиентсене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Пикесем валли хатӗрленӗ акци раштав уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗччен пырӗ. Ку е вӑл таварпа Филео пӑнчӑ.ру сайтра та паллашма пулать. Кунтах саккас тума та май пур. Филео магазин ирхи 9 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Шӑматкунпа вырсарникун 18 сехетчен. Хаклӑ хӗрсем Ҫӗнӗ ҫула паха та йӳнӗ хакпа кӗпе-йӗм туянма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулин Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш А ҫурта пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон 62 74 72. Шупашкара тухмалли код 83 52. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.